السلام عليكم يا باشمهندسين. النهاردة إن شاء الله هنشرح lecture number 8 وهي بتتكلم عن الباراجراف تايب. طيب course contents زي ما احنا قلنا شرحناه قبل كده. النهاردة بقى هنشرح ايه الباراجراف تايب. احنا المرة اللي فاتت زي ما احنا قلنا لازم لما تيجي تاخد اللكتشر او لما تيجي ان شاء الله تشوفها وتذاكرها ان انت هي يعني ماشيه باي سيكونس بالتتالي. فلازم ان انت ما ينفعش ان انت تشوف lecture number 5 قبل ما تشوف lecture number 4. نفس الحكايه you have to show your lecture number 3 بعد كده lecture number 4. فيا جماعه لو سمحت lecture number 8 لازم تشوف قبلها lecture number 7 اللي هي type of informal proposal اللي هو واتكلمنا فيها عن السوليستد والانسوليستد وانه ازاي الفورم بتاع السوليستد proposal how to write and how to write الانسوليستد proposal. طيب النهارده هناخد اللي هو ايه التايب اوف بروبوزل اللي هو الفورمر والانفورمر. فاحنا قلنا الانفورمر بروبوزل اللي هو عباره عن ايه الاكسترنال ريسيرش بروبوزل اللي هو بتبقى فيها اللي هي محاضره المره اللي فاتت اللي هي السوليستد والانسوليستد بروبوزل اللي هي بتبقى short documented of limited scope written by an individual. بتبقى individual not team و بيبقى عندك فيها نوعين. طيب بعد كده عندك بقى الفورمر proposal هو بيبقى عبارة عن large proposal comprehensive documented produced by a team of experts on behalf of an organization. يبقى هي دي عكس الايه عكس الانفورمال. الانفورمال احنا قلنا ان احنا بنقوله ايه بنقوله بيبقى بيبقى individual وما بيبقاش it's not team. طيب الفورمال بقى لا ده هو بيبقى تيم يعني مجموعة من الأشخاص بتكتبه وبيبقى هو عبارة عن بيبقى it's not short documented لا هو بيبقى large documented. طيب وبينتج من خلال organization. عندك بعد كده عندك there are four type of paragraph. احنا عندنا 4 أنواع من الباراجراف. طبعا احنا عرفنا في أول 5 محاضرات how to write a paragraph and the structure of the paragraph وعرفنا هو بيتكون من ايه قلنا من 3 حاجات التوبيك sentence supporting sentence or detail sentence and conclusion. طيب فدلوقتي انا بقى عايزه اعرف التايب of paragraph. ايه هي التايبس بتاعت الباراجراف عندي؟ فاول حاجه عندي الاوبننج باراجراف. طيب الاوبننج باراجراف has two major functions. It announces the topics يعني هي بتعرض لك التوبيك بتاعك defines the problem its history and its background. يبقى انا عندي هنا ايه يبقى هي الاوبننج باراجراف ده حتى هو من اسمه يعني مش لازم ان انت تكون حافظ الحاجة لا انت من خلال الكلام انت بتفهم اصلا. فانت عندك الاوبننج باراجراف ده اللي هو عبارة عن ايه هو بيعرض لك it announce the topic بيعرض لك التوبيك بتاعك وبيتكلم عن ايه بيعرض لك التايتل بتاعك وطبعا define the problem اللي هو ايه بيعرف لك المشكلة بتاعتك وهي جت منين والباك جراوند بتاعها والهيستوري اللي هو تاريخها وهي بدأت ازاي. يبقى ده الايه الاوبننج باراجراف يبقى ده اللي بحط فيه ايه التايتل and problem. طيب بعد كده عندك نمبر بي the closing paragraph. الكلوزنج ده عكس الاوبننج يعني انت الكلوزنج بتبقى ماسك بوينت معينة بتشرح فيها انت عايز ايه. This is the closing paragraph. يبقى الفرق ما بين الاوبننج والكلوزنج ان الاوبننج انت بتقدر ان انت بتتكلم فيها باستفاضة عن المشكلة بتاعتك عن التايتل بتاعك عن البوينت بتاعك.
لكن الكلوزنج باراجراف هو بيبقى هدفه ان هو يقولك حاجة معينة. just only two sentence بالكتير، three sentence بالكتير، ما يبقاش باراجراف كبير. طيب الترانزيشنال باراجراف، ترانزيشنال باراجراف هي حتى من اسمها transitional، يعني اللي هو بينقلك من ايه، من idea to the another idea. يبقى paragraph sometimes serve as a transition from one idea to another. يبقى هو بينقلك من ايه، من point معينة لpoint تانية. يبقى transition paragraph or short paragraph of one sentence that sum up what went before, usually in subordinate clause. يبقى انا عندي هو ايه، يبقى هو عبارة عن short paragraph، ما بيبقاش طبعا paragraph كبير، وممكن يبقى هو only one sentence وبيشرح لك هو عمل ايه. طيب show where the thought will now lead, usually in the main clause. اللي هو بيشرح لك هو قصده ايه من الباراجراف دوت، هو عايز يبين لك فكر ايه معين. يبقى ده الايه، الترانزيشنال باراجراف. طب the body paragraph بقى، البادي باراجراف اللي هو بيبقى برضو ليه أهداف معينة. إيه هي؟ البادي paragraph develops the topic sentence which in turn supports the thesis statement. احنا فاكرين لما جينا قلنا انه اي paragraph قلنا بيتكون من ايه، من 3 حاجات، زي اهو body paragraph بيتكون من التوبيك، الديتيل او supporting sentence والconclusion. فهو البادي paragraph ده بقى اللي انا بحطه جوه الايه، جوه الريسيرش بتاعي، بيبقى معظمه هو نوع البادي باراجراف اللي هو بيدعم لك التوبيك سنتنس اللي انت حاططها. there will be as many body paragraph as necessary to support the main idea of the topic. يعني طبيعي الريسيرش بتاعك هيبقى فيه كذا ايه، كذا body paragraph عشان تدعم لك الايه، المين ايديا اللي انت بتتكلم فيها او الفكرة الرئيسية اللي انت حاططها في الريسيرش بتاعك. Each body paragraph is developed according to the one of the pattern of development mentioned before. إنه طبيعي كل باراجراف لازم يبقى ليه هدف معين بيدعم لك التايتل بتاعك أو بيدعم لك البوينت معينة. يعني مش الهدف إن أنا لما أجي أعمل ريسيرش واحط بادي باراجراف ان انا احط كذا بادي باراجراف كتير، لا. ما هو لازم كل بادي باراجراف بيعمل ايه، اللي هو بيدعم لك الفكرة اللي انت ايه ذكرتها قبلها. يبقى انا ايه، يبقى هو عبارة، البادي باراجراف ده هو عبارة عن سيكونس باراجراف. يعني ايه، اللي هو باراجراف متتالية مع بعض، أكنك بتحكي قصة معينة. The body paragraph deal only with one idea, that of the topic sentence. يبقى ايه، يبقى هو بيتواصل مع ايه، مع الايديا اللي انت حاططها، اللي هي ايه، احنا قلنا عرفنا انه الباراجراف بيتكلم عن one main idea. فانت البادي باراجراف ما ينفعش ان انا احط فيه كذا ايديا، هو ايديا واحدة، هي بوينت واحدة اللي هتتكلم فيها فين، every individual body paragraph، في كل body paragraph منفصل عن الايه، عن التاني. طيب هنا بديلك شوية helpful word انه ايه، تساعدك تقوي من الايه، من الفوكابلري اللي عندك. فانا مثلا انا عندي في حاجة اسمها الكلاسيفيكيشن باراجراف. يعني ايه كلاسيفيكيشن باراجراف؟ اللي هو when writing a classification paragraph you group things or idea into specific categories. يعني انت بتحاول ان انت ايه، هي حتى جاية من اسمها الكلاسيفيكيشن اللي هو ترتيب الايه، ترتيب الفراغات. فمثلا اللي هو في كلام بيساعد مثلا زي ايه، is a kind of can be divided into, is a type of is related to associated to fit into. يبقى انت عندك ايه، عندك فيه كلام بيساعدك ان انت تحطه فين، في الكلاسيفيكيشن باراجراف. فاللي هو write a paragraph discussing two type of energy resource. فده انا ده اول assignment في المحاضرة دي، ان انت تعمل two paragraph. كل باراجراف انا مش عايزاه يزيد اكتر من 3-4 سطور.
تحط لي فيه عن الايه الانرجي ريسورسز. بعد كده عندك ال description paragraph. يعني ايه description paragraph بقى؟ ال description paragraph you are writing about a thing is like. Sometime you may describe where a place is. يبقى هنا ال description هي حتى جاية من معناها description. description يعني انت بتشرح في اللي انت بتتكلم عنه. يعني مثلا انت اتكلمت عن الاركتكتشر انجينير، تشرح بقى هو الاركتكتشر انجينير محتاج انه يكون ايه وايه وايه. بيبقى انت ايه، يبقى بتوصف مهام الاركتكتشر انجينير ايه هي. فنفس الحكاية الكلام اللي بيساعدك في ال description زي مثلا properties، ال measurement، زي like length width mass weight speed. ال analogy is like resembles location in above below. يبقى ايه؟ يبقى احنا آه، بنشرح هنا ايه؟ بنشرح الكلمات اللي تقدر تساعدك في ال description ايه paragraph. طيب compare and construct paragraph، ان انت في paragraph بتعمل فيهم comparison مثلا ما بين ال architecture and civil engineer، ويبقى انت في كلمات بتساعدك برضو ان انت ايه، ان انت تعمل المقارنة سهلة. is similar to both also to however but unlike. يبقى ايه؟ يبقى in compare and construct paragraph you write about the similarities and the difference between two or more people places thing or idea. طيب بعد كده عندك السيكونس باراجراف. ده اللي هو ايه؟ اللي هي الباراجراف المتتالية. In a sequence paragraph you are writing to describe a series of event or a process in some sort of order. مثلا هي write a paragraph outlining how to become a millionaire. فمثلا هنا ايه برضو الهيلبر وورد. بصوا في هنا خدوا بالكم بقى من الهيلبر او الهيلبر وورد هنا في السيكونس باراجراف اللي هو ايه. انت عندك مثلا، انا بقول السيكونس دي يعني ايه؟ باراجراف متتالية. يبقى انت عندك كلمة first second third fourth extra، يبقى ده ايه؟ دي كلام بيساعد على السيكونس. in the beginning before after finally at last. عندك في التايم recently previously afterward when after. يبقى انت عندك في كلام ايه بيساعد على السيكونس باراجراف. طيب نفس الحكاية ايه هنا كانت examples اقروه، ونفس الحكاية استخدم فيه لو first second third. طيب بعد كده الشويس بقى paragraph اللي هو in a paragraph where you have to make a choice. You need to choose which object idea or action that you prefer. يبقى انت عندك في paragraph ايه ان انت بتعمل فيهم اختيار، او مثلا prefer حاجة عن حاجة. يبقى لحدث معين، لأكشن. يبقى طيب الهيلبر وورد البوينت اوف فيو مثلا هتقول زي in my opinion believe idea understand. طيب البيرسونال opinion like dislike hope. طيب الايفالويشن باراجراف، الايفالويشن انت بتقييم يعني. فانت عندك في مثلا in an evaluation paragraph you make judgment about people، ان انت بتعمل مثلا حكم على بعض الناس، على بعض الايديا possible action لبعض الايه الافعال. you will need to make your evaluation based on certain criteria that you develop. يبقى طبيعي ان انت الايفالويشن انت بتعملها دي انت ما بتعملهاش على اساس مثلا اي حاجه على اساس دماغك، لا ده على اساس criteria هي محطوطه اصلا. In a paragraph, you will state your evaluation or recommendation and then support it by referring to your criteria. الكلام اللي بيساعد برضو الهيلبر word good bad correct incorrect moral immoral right wrong. يبقى ايه في كلام كتير. طيب طبعا برضو بلفت بس انتباهك للبانكتويشن، وانه يعني البانكتويشن دي بتفرق يا جماعة جامد جدا في كتابة الباراجراف.
عندك الكويكشن مارك، الكوتيشن، الابوستروف، الكولن، الحاجات دي كلها انا برضو بعرضها لك في المحاضرة عشان افكرك بيها واوريك الفرق اذا كنت انا لما بكتب بالpunctuation and without punctuation بيفرق كتير. هنا ده exercise هتقراه انت مع نفسك وتشوف هنا with punctuation and without punctuation. طيب ده هنا برضو ده assignment مطلوب منك، انه هنا friendly letter organizer ده شكل ال friendly letter، وان هو بيبقى متقسم ازاي، ان انت مثلا بتكتب دير whatever بقى اسم صاحبك، الانترودكشن، الباراجراف، والاندنج، وعايزاكوا تكتبوا اي friendly letter organizer. ده examples برضو ان هو ايه، بعت letter لزميله. فانت عندك ايه كذا نوع من انواع الايه الفريندلي letter. طيب هنا بشرح لك ايه بقى هنا، زي ما احنا قلنا برضو المحاضرة اللي فاتت، انا لما جيت قلت لك انه الانفورمال بروبوزر ليه سكشنز انا بكتبها، نفس الحكاية الفورمال بروبوزر ليها سكشن هي نفسها، اللي هي ايه، اول حاجه اللي هو section 1 انت بتحط فيها الايه الانترودكشن، بتحط فيها الجنرال ستيتمنت، الثيسيس ستيتمنت، الاوتلاين اوف مين ايه بوينت. بعد كده بتحط البادي بقى اللي هو section 2، بتحط الكلام بقى بتاعك اللي انت هتحطه، وسكشن 3 اللي هو الكونكلوجن بتاعك. وده نفس الحكاية جراف تاني بيأكد لك انه ازاي بتكتب السكشن اوف البروبوزل، الفورمال بروبوزل. فهما الاتنين يعني الانفورمال والفورمال بروبوزل هتلاقي فيه حاجات كتيرة شبه بعض. طيب بعد كده احنا هنا ايه، نفس دي اشكال كتيرة من اشكال الايه الفورمال بروبوزل بتاعي، وان انا بقسمه للانترودكشن والبادي باراجراف والكونكلوجن. طيب بعد كده هنا بقى هناخد how to write a CV. وطبعا اختصار السي في، وفي ناس كتيرة مش عارفة اختصار السي في، فيا ريت ان احنا لازم نبقى احنا عارفين السي في اختصاره ايه. هو اسمه curriculum vitae. طيب how to write a curriculum vitae. طبيعي ان انت الكريكولم فيتاي بيبقى فيه عندك الجرادويشن، الاكسبيرينس، الكونتاكت ديتيل، الكواليفيكيشن، مؤهلاتك، الفولunteer work، اللانجوج سكيلز. يبقى دي المعلومات اللي انا ايه، اللي انا بحطها فين في الكريكولم فيتاي. يبقى انا عندي فيها الليتر هاند، بيبقى فيها النيم، الادرس، الفون، الايميل، لينكن، الاوبجكتيف، السكيل، الورك اكسبيرينس، الاديوكيشن، الهابس، الانترنت، الريفرنس. يبقى انت عندك فيها حاجات كتيره، هاو تو رايت السي في، وفي فورمز كتيره جدا ليها، وده شكل السي في المعتاد. وهنا فيديو بوضح لكم فيه انه ازاي ان انت تقدر تطلع سي في قوية. ان انت يعني احنا زي ما احنا قلنا قبل كده ان انت ممكن يكون عندك good idea، بس انت بتعرضها in a bad presentation، فدي بتبقى مشكلة كبيرة جدا. ف فيا ريت، وفي ناس للأسف أنا عارفاهم مهندسين شغالين أكتر من 35 سنة، بس السي في بتاعتهم ضعيفة جدا، بالرغم ان هم يعني ككواليتي هم شاطرين جدا واشتغلوا في مشاريع كتيرة جدا، بس للأسف انه السي في بتاعتهم هم ما عرفوش يعرضوا الشغل بتاعهم اللي هو how to write a CV بطريقة قوية من خلال الشغل اللي انت عملته اصلا. وعلى العكس صحيح، في ناس بتبقى يعني الاكسبيرينس بتاعتها زيرو، بس عاملين سي في قوي جدا. يعني مثلا اشتغل في مشروع مثلا في العاصمة الإدارية لمدة 3 شهور بس مثلا، عمل حاجات بسيطة جدا فيه، بس ظهرهولك في السي في ان هو اكنه مدير بتاعه مثلا. فطبعا يعني how to write a CV دي حاجة مهمة جدا في accept your job. يعني الاكسبتنس بتاعت الشغل بتاعك بيبقى السي في عليها عامل كبير. احنا ما بنقولش انه ده طبعا
يعني السي في دي اهم حاجه؟ لا طبعا. يور اكسبيرينس هي مهمه، الانترفيو بيبقى مهم جدا، حاجات كتيره مهمه، وشغلك هو اللي بيعبر عن نفسك. بس السي في دي اكنها البروفايل بتاعك، زي بالظبط انت لما بتيجي تدخل لشخص اول وهله فبيشوفك، فهو يعني انا مش محتاجه ان انا اشوفك، محتاجه اشوف السي في بتاعتك. بعد كده بنعمل ايه؟ انترفيو معاك. فانا ما بعملش الانترفيو بعد كده اشوف السي في، انا بشوف السي في بتاعتك الاول، بعد كده بعمل معاك انترفيو. فالسي في هي تعتبر ايه اللي هو يعني اللي هو اي بي سي، يعني دي اول حاجة انا بشوفها عنك اصلا. يور بروفايل بيكتشر هي عبارة عن ايه. فنسمع بقى الفيديو. A strong CV is your gateway to success when job hunting. It's the very first impression that an employer will have of you, so you need to make sure it impresses. This video guide will show you how to write a winning CV that will get you noticed by recruiters and employers, and land you plenty of job interviews. Here at Standout CV, we've helped hundreds of thousands of people to land their dream jobs, and hopefully the advice in this video will do the same for you. During the course of the video, you will learn what research needs to be done before you start writing your CV, how to structure your CV to best please recruiters, how to format your CV for a professional outlook, how to write a profile that will grab recruiters' attention, how to detail your work experience and education, and if and how to include your hobbies and interests. The biggest mistake that job seekers make is failing to research their target roles before writing their CV. If you don't know what skills and knowledge your potential employers are looking for, it will be difficult to write a CV that impresses them. So, before you start writing your CV, you need to hit the job boards and browse through lots of relevant job adverts in your industry. Take note of the candidate requirements that keep appearing and make a list of them. Focus on hard skills such as industry-specific skills, IT system knowledge, languages, and qualifications. Don't worry too much about soft skills like communication, teamwork, and problem solving. Soft skills are great to have, but they are applicable to most jobs, so you need to focus on hard skills in your CV. Once you have a list of the most in-demand skills and knowledge for your target roles, you know exactly what to focus your CV around. This preparation will make the task of writing it much easier for you. The structure and format of your CV will define its overall outlook and determine how the document will be read. Your CV should look flawlessly professional and should be easy for busy recruiters to navigate and find the information they need. Firstly, you should use a word processing program like Microsoft Word or Google Docs to create your CV. They are very easy to use and are the globally recognized format for CVs across all industries. Here's an overview of how to format your CV. Keep the format simple by sticking to a clean and crisp font that can be easily read. The color scheme should also be basic. Black text on white background is best. Don't be tempted to use fancy fonts and wacky color schemes in a bid to stand out. This will look unprofessional and could make the CV difficult to read. There is no set-in-stone rule around CV length, but 2 pages of A4 is usually enough to tell your story without boring readers. Just remember that recruiters and hiring managers sometimes see hundreds of CVs a day, so try to keep it concise if you want to hold their attention. Use bold headings to divide the sections of your CV. This will help recruiters to navigate it when skim reading. Once you have a format for your CV, you need to structure it in a way that draws attention to your most valuable skills and creates a pleasant reading experience. This is a brief overview of how to structure your CV before we delve into the details of each section. Your name and contact details should sit at the very top of your CV so that recruiters can easily see how to contact you. Your CV profile or personal statement is a brief introductory paragraph that summarizes your abilities and aims to grab recruiters' attention when the CV is first opened. A bullet-pointed list of your most relevant skills provides a snapshot of your offerings as a candidate. Your work experience should be listed in reverse chronological order to showcase your ability to apply your skills in the workplace.
Your education should be listed near the bottom of your CV. Hobbies and interests are an optional section and can be added to the bottom of your CV if you think they will add any value to your applications. Now let's take a look at each section in detail and how to write them. You don't want your contact details to be missed, so place them at the very top of your CV underneath your name. You can also add a professional title next to your name to really set the tone of the CV. Anything from management accountant to chemistry graduate. Ideally, it should relate to the roles you are applying for. The only contact details you need to include are your email address. Just make sure it's a professional-looking one with no nicknames. Your phone number and your location. You don't need to include your full address, date of birth, marital status, or a photo of yourself. None of these things will have any effect on a hiring decision, and they will waste valuable space. Your CV profile, or personal statement as it's also known, is the first proper content section of your CV. It is an introductory paragraph which summarizes your skills, experience, and knowledge, and its purpose is to catch recruiters' eyes when they open your CV, excite them, and encourage them to read the rest of your CV. It should give readers a nice overview of your industry-specific skills, types of companies you've worked for, qualifications, and the benefits you deliver for an employer. To write a successful CV profile, you should keep it short and sharp, somewhere between 5 and 10 lines. Pack it with in-demand skills and experience. And avoid using cliché terms like hard-working team player. Underneath your profile, add a bullet-pointed list of core skills, your most valuable attributes, split over 2 or 3 columns. Keep the points under 3 words ideally, so that they jump off the page and create a snapshot of your offerings, which can be digested in seconds by busy recruiters and hiring managers. It's a great tool for making sure readers stick to your CV and don't skip past it. Again, these points should be heavily tailored towards your target roles, including things like role-specific skills, qualifications, market or industry knowledge, languages, and IT skills. They can also be quickly edited if you need to tweak the CV slightly when applying for different roles. Your work experience gives you a great opportunity to demonstrate your ability to apply your skills in the workplace and prove the impact you make. Your work experience should be listed in reverse chronological order, that's latest to oldest, with plenty of detail in recent roles and less detail in older roles. The reason for this is that employers are more interested in your recent work, as it gives a better reflection of your current capabilities. If you don't have any direct paid work experience, you can also add voluntary roles, school or university work placements, part-time jobs, or any example where you have worked to support a company or organization. When writing role descriptions within your CV, you need to ensure that you make it easy for recruiters to read them and process the information you are trying to get across. This simple but effective structure is a great way to do that. Head each role with the dates you were employed, name of the employer, and your role title. Follow with an introductory line which describes who the employer is, where you sit within the organization, and what the overall goal of the role is. This builds context for readers. Then list your responsibilities in short, concise bullet points. Try to showcase your full skill set and demonstrate how your actions impact the employer. Most importantly, try to round your roles off with impressive achievements that have made big positive impacts for your employer. And try to quantify these achievements with facts and figures where you can, to truly show how valuable you can be. Good examples of achievements include saving costs, generating revenue, saving time, improving processes, hitting targets, and helping customers. Although there should be mentions of any important qualifications in your profile, your full education section should be placed near the bottom of your CV. It should simply be a list of all the relevant qualifications you have, along with dates obtained. If you are an experienced candidate, you can keep the detail light here.
but if you are a junior candidate, then it will be worth going into some more depth. Hobbies and interests are an optional section, and it's entirely up to you whether you include them or not. You should only include them if you feel they will have a positive effect on your applications. Common interests such as eating out or watching movies probably won't make a big impression on anybody, so leave them out. However, if you have interests that are related to your target roles, then it would be beneficial to include them. For example, you may be applying for writing positions and you run your own personal blog. This will give you a chance to showcase more relevant skills and experience. It can also help to include impressive achievements such as running a marathon or raising money for charity. These types of achievements can show that you are driven and help you to stand out, especially if you have limited experience. That brings us to the end of this CV video guide. Hopefully you found it helpful. If you want to save this video to come back and replay طب يا your جماعة CV, don't أنا forget المرة to اللي like the فاتت قلت video لكم إن and أنا subscribe to our هوريكم channel. أشكال Also, if you want more CV advice المشاريع or tips on والشيت how to land فهوريها لكم النهاردة a strong يعني هنا شكل البرزنتيشن بتاعت المشاريع وازاي هو شرح الكونسبت بتاعته، أشكال مختلفة من شكل تحليل المشاريع وشكل البرزنتيشن بتاعها يبقى عامل ازاي. هنا شكل الماستر بلان، شكل ال 3D، شكل الواجهات والقطاعات عاملة ازاي، شكل الشط انتيريور شط، شكل الواجهات. يعني دي ايه اشكال مختلفة من المشاريع، شكلها عامل ازاي، البرزنتيشن بتاعها عامل ازاي. في اشكال مختلفة من البرزنتيشن، وشايفين طبعا يعني قوة البرزنتيشن عاملة ازاي مع اشكال يعني مشروع زي ده سامبل جدا، بس شفتوا طريقة عرضه كان عامل ازاي. نفس الحكاية، يعني عندنا هنا دي كلها ايه اشكال مختلفة من المشاريع.